Herkese merhabalar. Bugün sizlerle evinize sıcacık bir hava katacak olan masa şöminesini yapıyoruz. Ben çanak kısmı için ilk başta beyaz çimento kullanmaya karar verdim. Bir miktar toz çimentoyu alıyorum. Suyla yavaş yavaş kıvamını bulana kadar karıştırıyorum. Devamında biraz böyle taş beton efekti verebilmek için siyah ve gri boyalarımla birazcık ekleme yaparak karıştırıyorum. Boyayı tamamen homojen bir şekilde karıştırmıyorum. Birazcık böyle dalgalı bir şekilde bırakıyorum. Karışım hazırlandıktan sonra büyük plastik bir kap alıyorum ve içine birazcık yağlıyorum ki kolayca çıkabilsin diye. Sonrasında karışımımı döküyorum. Yaptığım karışım çok az olduğunu fark ettiğim için işlemi bir kere daha tekrarlayıp tekrar karışım ekleyeceğim. Karışımım istediğim miktarda hazır olduktan sonra daha küçük bir kap alıyorum. Bu kabın dışını yağlıyorum ve karışımın içine yerleştiriyorum. Tam ortalı olacak şekilde ve ağırlık yapsın diye de içine bir miktar taş koyuyorum. Karışımımı kurumaya bıraktıktan sonra şömine yakıtımı içine koymak üzere bir konserve kabı aldım. Onun etrafındaki o resmi zımparalayarak çıkarmaya çalıştım ama o çok mümkün olmadığı için boyama yöntemine geçtim. Siyah boyayla tamamen boyuyorum. Şimdi karışımımızı kalıptan çıkarma zamanı. Ben burada bir hata yaptım. Hem kuruma süresi içerisinde bir denemek için kontrol ettim. Bence orada çatlak oluşturdum. Hem de sonrasında aslında tam kurumadan çıkardım. Çünkü daha önce başka beyaz çimento çalışmam sırasında kuruduğu için tamamen kalıbımdan çıkaramamıştım. Öyle bir şey olmasın diye tam kurumasını beklemeden çıkardım. Bu da birazcık çatlaklara sebebiyet verdi. Bu önemli bir husus. Burada da aslında o çatlakları görebiliyorsunuz. Kalıbımdan çıkardıktan sonra suyla beraber zımparalama işlemine başlıyorum. Zımparalama işlemini tamamladıktan sonra yakıtı koyacağım konserve kabımı tam olarak ortaya yerleştiriyorum. Hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdıktan sonra etrafına güzelce taşlarımı yerleştiriyorum. Tam bu aşamada kontrol edeyim derken elime aldığımda maalesef çimento kırıldı. Dolayısıyla işleme yeniden başlamam gerekti. Tam bu aşamada yeniden bir çimento mu hazırlasam yoksa farklı bir çözümü bulsam diye düşündüm. Çünkü sonuçta içine yakıt koyup ateş yakacağım ve çok riskli geldi. Yani belki benim hatalarımdan dolayı sağlam olmamış olabilir ama yine de sağlam bir tabağa ihtiyacım var. Dolayısıyla bu yaptığımı tamamen iptal edip artık yeni bir yönteme karar verdim. İnternette, marketlerde birçok farklı boyutta güveç kapları satılıyor. Ben de yüksekliği daha düşük, geniş bir kap alarak devam etmeye karar verdim. Bunu yine aynı şekilde hafif bir beton taş görüntüsü verebilecek şekilde boyamaya karar verdim. Yoğunlukta beyaz renk, üzerine siyah ve gri ekleyerek boyamama başlıyorum. Bu aşamada renk biraz gözüme koyu ve gri geldi. O yüzden birazcık da açarak devam ediyorum. Güvecin yüksekliği öncekine göre daha düşük olduğu için daha kısa bir tenekeyi beyaza boyayarak devam ediyorum bu sefer.
Tenekenin yapışmasını iyice sağladıktan sonra artık taşlarımı dizmeye başlıyorum. Evet, masaüstü şöminemiz artık son halini aldı. Şimdi şömine yakıtı ya da biyoetanol olarak bulabileceğiniz yakıtı teneke kabımın içine ekliyorum. Ve artık şöminemizin keyfini sürmeye hazırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın.